jalan. Sesuatu yang tidak beres, ada kehadiran makhluk sesuatu di belakang dia. Gara-gara masalah ini, malah larinya ke... Di sini saya melihat ada kemarahan makhluk halusnya kamu nih, tampaknya. Kamu benar tidak dibawain apa-apa di sini? Enggak, aku air minum doang. Kemarahan kamu sangat besar ya, besar sekali ya, sampai bisa saya bawa ke sini sebentar. Sebentar. Ada apa lagi nih? Oke. Fokus ya, Bapak Ibu. Saya Roy Kiyoshi. Kamu jangan ganggu tempat ini ya. Saya mohon supaya jangan ganggu lokasi syuting saya. Apa, Roy? Ya, I need to center flashlight, thank you. Kok besar sekali? Oh, oke. Roy? Dia, wait a minute. Ya. Shh, pergi kamu, boy. Jangan ganggu lokasi ini, oke? Saya tekankan sekali lagi, kita punya alam berbeda, ya. Siap. Oke, thank you. Sorry. Oh.